Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Murubbi hozorot ókkol, activist báiyain ókkol, koumolla sinta fikir goródde báiyain, nizor hókkan nize wafes loiyóre Arkanot zaibólla soódde báiyain, onorá bála asó né báiyain? Onorá bála táibolla dua gorí, alhamdulillah, Allaye onoráre bála rakók. Onorár moótte ekkán Bangla hóbor diya, Bangladecór mazé Ruáingga rifuzi asóre loiyé dé híin ede asé, Turkir de Siriyar mazé de asé, búsal maijjé dé híinolla bóli thiañ fuicá tulí, Bangladecór mazé asé dé Turkir embasir ofisor mazé thiañgún foóñsaiyé. Turkir embasi zendó niki Bangladecór mazé asé, íbaye de asé 700 kombolor de asé 200 gorom bazu de asé Ruáingga rifuzir fokkóttu gosí faiyé bóli hoói, Turkir mazé de asé foóñsai diyé hoódde bazi ókkola. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allaye añára Ruáingga zatiré yá ki sódka hérat gorír, yá ki ekzonor ekzon bálai gorír, Allaye sámmottú no goríbolla toufik enayat formok, amin summa amin. Toó báiyain, ekzonor ekzon modot gorón mani, yián óilde human right. Human right mani humanity, ekzonor ekzon modot gorón yián óilde humanity, insaniyot. Insaniyot hoóde yián duniyar mazé Allaye fosón goijjé, ar duniyar mazé ehón ek lombor fosóndor zagar mazé humanity hoóde yián, insaniyot, modot gorón ekzonor ekzon. 2012 óite loi e foijjonto zedún niki Turkir de asé hókumote Ruáingga rifuzilla modot goijjé, iín añárar gaa sam diyóre Turkir hókumotor centá sila dile dó añára Ruáingga koume gun fúzi no faijjúm. Kintu Ruáinggaye ziyán niki Bangladecór Ruáingga rifuzir kembóttu Turkir mazé de, Siriyar mazé búsal maijjé dé maincólla 700 kombolor de asé 200 gorom bazu foóñsaiyé, yián boóut boro dhoóñr óigiyé hoódde bazi ókkol. Toó zibá niki Turkir de asé hókumotor uggúa de asé news asé, Anadolu Agency hoó, híbaye de asé forkac goijjé hoódde yián Bangladecór hóboror mazé aiccé, onorár muúntu saibólla diyí báiyain ókkol. Yárfore de asé morar gonti 41,000 faraiyé, yárfore de asé 80 lak foijjonto gura fuain de asé hána fina loi duk far, ar bicí manúic dabai ucúl loi gorér, aij foijjonto uddár hás soler reng hoódde. Ó bazi ókkol, insaniyot hoóde yián yián. Hotá buzí faijjó né? Ruáingga maa boin baf bái ókkol, onorá dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ভয়াবহ ভূমিকম্পে ক্ষতিগ্রস্ত তুরস্কের জনগণের জন্য কম্বল পাঠিয়েছেন বাংলাদেশে আশ্রয় নেওয়া রোহিঙ্গা শরণার্থীরা। 700 কম্বল ও 200 জ্যাকেট পাঠানো হয়েছে। তুরস্কের রাষ্ট্রীয় সংবাদ সংস্থা আনাদলু এজেন্সি এ তথ্য জানিয়েছে। আনাদলু এজেন্সি জানিয়েছে, কক্সবাজারের ক্যাম্পে বসবাসরত রোহিঙ্গা শরণার্থীরা তুরস্কে ভূমিকম্পে ক্ষতিগ্রস্তদের জন্য অর্থ অনুদান দিয়েছে। সেই অর্থ দিয়ে কম্বল ও জ্যাকেট কেনা হয়েছে। বাংলাদেশের রাজধানী ঢাকায় তুর্কি সহযোগিতা ও সমন্বয় সংস্থা অফিসে ওইসব পণ্য সামগ্রী পৌঁছে দেওয়া হয়। বিপদের বন্ধুর প্রতি সংহতি জানাতে এই উপহার দেওয়া হয়েছে বলে জানিয়েছেন রোহিঙ্গা সম্প্রদায়ের নেতা সাহাদ জিয়া হিরো। গত 6 ফেব্রুয়ারি ভোরে 7.8 মাত্রার এই ভূমিকম্প আঘাত হানে। ভূমিকম্পে মৃতের সংখ্যা 41,000 ছাড়িয়েছে। ভূমিকম্পে আঘাত হানার নবম দিনে আরও নয় জনকে জীবিত উদ্ধার করা হয়েছে। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.